Nah, ilmu makulat terkait dengan itu. Karena ilmu kalam itu pasti menggunakan ilmu makulat ini untuk membantah mereka-mereka yang mengatakan Allah itu mujassimah misalnya. Allah itu mujassim, Allah itu ada jisimnya. Lalu apa? Kadar jisim itu apa? Ta'rif jisim itu apa? Dibahas di dalam ilmu makulat itu. Nah, kemudian untuk mempelajari ilmu akliyah ada satu fan ilmu pendukung namanya ilmu adabul bahsi wal munadharah. Adabul bahsi wal munadharah. Jangan baca itu. Itu adab bagaimana jenengan merumuskan suatu hujah dan berdebat dengan lawan. Nah, boleh sampai jadikan sebagai teori untuk debat-debat ketika lomba, ya. Tapi itu sebenarnya tidak spesifik ke sana. Karena di ranah usul fikih itu sebenarnya sudah mencakup adabul bahsi wal munadharah. Misalnya ketika saya membaca Ghayatul Usul, Lubul Usul dengan Jamul Jawami, pasti di situ ada qaul yang mu'arid terkait dengan misalnya qiyas. Bagaimana bisa dibuktikan bahwa qiyas ini valid? Maka ada qaul yang membantah. Selama qaul ini kuat, maka qaul ini valid, bisa memvalidkan sebuah qiyas. Bila mana bisa dibantah, maka qiyasnya qiyas fasid. Bantahan ini termasuk dari aplikasi teori adabul bahsi wal munadharah. Pelajaran ini. Nah. Kemudian untuk menjabarkan aplikasi usul fikih itu sama tidak cukup mempelajari lubul usul dan Jamul Jawami, apalagi ilmu usul fikih cuma pengantar, apalagi mabadi awaliyah. Gak cukup. Samen butuh namanya satu ilmu yang samen harus pelajari sendiri, namanya takhrijul furu' alal usul. Takhrijul furu' alal usul itu ada karyanya Al-Isnawi, ada Al-Zanjani. Baca itu. Bagaimana ulama-ulama itu menurunkan teori usul fikih ke dalam masalah furu'. Itu ada di fan ilmu namanya takhrijul furu' alal usul. Itu tidak ada di mat ali, pelajaran dewe. Pelajari sendiri. Amma hururul firqati, anapun utawi ketipune firqah ad-dhallati kang kesasar, yang menyesatkan itu iku fali ghaflatiha, mongko krana laline firqatud dhallah andola latiha saking kesasare firqatud dhallah wa dzanniha lan nyononi firqatud dhallah binafsiha kelawan awak dhewe firqatud dhallah, mereka menyangka an-najata ing selamat dengan kelalaian atas kesesatannya itu, dan juga klaim bahwa dirinya itu dengan ilmu akliyah ini bisa selamat. Wa huwa aswab wahum sadurunge atau wahia, malah itu munasabah. Utawi firqatud dhallah iku firqon ana pira-pira firqah kathiratun kang akeh yukafiru kang padha ngufurat kang padha ngafiraken sapa ba'dum sebagian firqah ba'dun ing sebagian kang weneh. Untuk yang golongan dhallah mundillah ini saling mengkafirkan satu sama lain. Banyak ini contohnya. Wa innama dhallu lan angin pestine jadi kesasar sapa firqatud dhallah min haitsu innahum ing dalam sekirane teman setuhune firqatud dhallah iku lam yuhkimu ora ngukuhaken sapa firqatud dhallah surutul adillati ing pira-pira syarat dalil, ing pira-pira syarat pira-pira dalil wa manahi jahalan pira-pira manhaj atau metode pengambilan adillah. Mereka tidak mempelajari atau tidak kuat di dalam memahami syurutul adillah wa mana hijah. Padahal ada kriteria-kriteria di mana dalil ini bisa dijadikan sebagai hujjah hukum. Nanti ada di usul fikih nanti. Fara'a mongko padha ningali sapa firqatud dhallah asyubhata ing dalil sing syubhat. Syubhat ini bukan syubhat sebagaimana yang kita ketahui ya, sing merang-merang itu maksudnya. Syubhat ini dalam bahasa usul fikih adalah ma yudhanu dalilan wa laysa bihi.
nas yang itu dijadikan sebuah dalil, disangka ini muktamad, valid dijadikan dalil, padahal bukan itu. Padahal bukan itu. Artinya salah memahami istilahnya. Salah memahami dalil misalnya. Misalnya seperti ayat innama yakhsyallaha min ibadil ulama. Kemudian dikaitkan bahwa ulama itu ada dari golongan min dawab, ada golongan hewan. Sing itu yang itu. Sampai ngerti tak iku hujah sama? Nah itu. Itu kok dijadikan dalil bahwa sungguhnya ulama itu ada dari golongan hewan dan seterusnya dan seterusnya. Maka ini dalilnya tidak diperuntukkan untuk itu sebenarnya. Ini namanya syubhah. Mayudhanu dalilan walaysa bihi. Sesuatu yang diklaim sebagai dalil padahal bukan itu. Wad dalilan fara'au asyubhata dalilan ing dalil. Wad dalilan ningali sapa firqatud dhalal ing dalil syubhatan ing syubhat. Syubhatan ing syubhat. Interpretasi dari sebuah nas baik Quran atau hadis itu hanya bisa dijelaskan dengan lugas melalui akal. Sehingga ketika orang mempelajari Quran dan hadis, kitab wa sunnah dari terjemahan atau ngaji dong, tanpa ia bisa mengejawantahkan atau menjelaskan isi substansi daripada Quran dan hadis itu, maka hujahnya itu tertolak, mardudah. Sehingga orang yang hafid Quran itu tidak bisa dijadikan sebagai mufti, orang yang memberikan fatwa. Yang bisa dijadikan sebagai mufti adalah mereka yang paham ilmu fikih dan usul fikih dan perangkat-perangkat ijtihad, walaupun tidak hafal Quran maupun hadis. Itu. Tapi alangkah baiknya apal. Alangkah baiknya apal karon. Ini lengkap. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari itu, beliau itu tidak hafal Quran. Kalah karo sampean-sampean sing hafal Quran. Cara dikon nglanjutnya ayat ngono lho ya. Tapi hafal hadis. Debatnya di hadis. Tapi dianggap mujtahid ya karena bisa mengaplikasikan teori-teori fikih dan usul fikih. Perangkat-perangkat ijtihad itu dimiliki semuanya oleh beliau. Wa amma hururul muhiqati. Anapun utawi ketipune firqah sing bener iku famin haitsu innahum mongko saking sekirane teman setuhune muhiqqah iku dzannu padha nyono sapa muhiqqah bil jidali kelawan debat iku mang annahu ing teman setuhune jidal iku ahamul umuri sak penting-pentinge pira-pira perkara wa afdhalul qurbati lan sak afdhale pira-pira kurba piro-piro kang bisa ngeparakakan bidinillahi dalam agama Allah. Yang muhiqqah ini dia hanya mengklaim bahwa dengan debat itu bisa mendekatkan diri kepada Allah. Orang ngono dil. Wa za'amat wal ansabu wa za'amu annahum innahum dzannu wa za'amu. Wa za'amu lan padha nyono menyangka, mengklaim sapa muhiqqah annahu ing temen setuhune kelakuan iku layatimu ora dadi sempurna li ahadun kedue wong suci apa dinuhu agamane ahad malam yatafahhas ing dalem selagine ora niti-niti neliti sapa ahad wa yakhas lan ora bahas sapa ahad wa annaman lan ing temen setuhune wong sedekah kang beneraken sapa man Allah Gusti Allah taala. Wa di dalam kitab Ihya itu ditambahi wa rasulahu wa anna man saddaqallaha wa rasulahu min ghairi bahtin saking tanpa onone pembahasan mendetail wa tahriri dalilin lan murmusaken dalil-dalilin iku falaisa mongko ora ono sapa dalika mengkono-mengkono man saddaqa iku bi mukminin duduk wong mukmin. Iki ekstrem banget lho ya. Walaisa lan ora ono sapa dalik iku bi kamilin wong kang sempurna imane. Wala bi muqarrabin lan ora kang diparakaken indallah ing dalam munggu Allah. Barang siapa
yang dia hanya mempercayai iman kepada Allah dan Rasulnya tanpa dia bisa ijtihad, bahasanya ini, maka dia bukanlah orang mukmin dan dia imannya tidak sempurna, juga tidak bisa mendekatkan diri kepada Allah. Nah, lagi kereng, kalau kereng. Walam yaltafitu, makanya ini huruf dia. Walam yaltafitu lan ora podo ningu sapa firqat sapa muhiqqah ilal qarnil awali, ilal qarnil awali marang ilal qarni marang generasi al awali kang pertama, generasi pertama ay qarnul rasul wa sahabat, yaitu zamannya sahabat dan rasul. Wa anna nabiyya, tapi nuskhoh al-qadimah itu pakai fa'inna nabiyya, itu yang bener. Fa'inna nabiyya mengko temen setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku syahida nyekseni sapa Kanjeng Nabi lahum marang qarnul awal bi annahum kelawan temen setune qarnul awal iku khairul khalqi, sak bagus-bagus makhluk. Walam yutlab lan ora perlu den supreh minhum saking qarnul awal apa dalil. Nabi sendiri menyaksikan bahwa sesungguhnya generasi pertama dari golongannya Rasul dan sahabat itu adalah sebaik-baiknya orang, sebaik-baiknya generasi. Mereka tidak perlu dalil-dalilan, tidak perlu. Pokoknya yakin, yaitu sudah beriman, tidak usah dalil-dalilan. Warawalan meriwayatkan sapa Abu Umamah al-Bahili alin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu yang temen setune Kanjeng Nabi Muhammad iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi rupane qaul ma'dhal la qaumun qattu ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal. Ma'dhal ora dadi kesasar sapa kaum qattu kelawan babar pisan ba'da hudan ing dalam sawise den paringi pitedah dan paring hidayah kanu kang ono sapa kaum alaihi iku tetep ing atase hudan illa utu kejaba pira-pira wong kang den paringi sapa kaum kejaba den paringi sapa kaum al jadala ing debat, atau mereka orang-orang yang berdebat, sehingga hidayah ini nanti bisa luntur gara-gara debat yang tidak manfaat itu. Hidayah itu bisa luntur gara-gara debat sing tidak manfaat. Al-firqatu sabi'atu. Firqah sabi'ah ini khusus bagi dai, bagi mubalek. Nah, sampai sing kemarin ada yang cita-citanya mubalek itu yang siapa? Hah? Sing pas ta'aruf itu loh. Rizky Ramadan. Udah itu Rizky Ramadan. Rizky Ramadan. Mana Rizky Ramadan? Oh ini Rizky Ramadan. Oh iya. Oh Habib. Oh iya. Habib. Ya. Habib Segap. Ya. Habib Rizky ya. Zaman harus paham ini firqah sabi'ah, karena untuk menjadi dai tidak boleh sampai hulu. Al-firqatu sabi'atu utawi firqah yang nomor 7 iku istaghalu pada ketunggal sapa firqah sabi'ah. Mereka menyibukkan diri bil wa'di kelawan nuturi wong mau'idhah. Padahal Imam Al-Ghazali itu sangat anti dengan mau'idhah. Salah satu pesannya di Ayyuhal Walad kepada muridnya itu tak catat di mana ini, tak baca nih. Pesan yang kedua, selain yang kemarin itu, jangan bercampur baur atau muasyarah mukhalatah dengan umarah wasalatin. Itu ya pesan yang nomor 3. Pesan yang nomor 4, jangan menerima hadiah dari pemerintah. Pesan yang nomor 2 ini, wasani mimma tada'u antahzara wa tahtariza min annal min an yakuna wa'idhan au mudzakiran. Kamu jangan sekali-kali menjadi pendai
atau orang-orang yang mengingatkan orang lain. Li anna afatahu katsira, karena bahayanya itu sangat besar. Illa anta amala bima taqul aula. Nah, illa anta amala bima taqulu awalan, kecuali kamu melakukan mengamalkannya dulu apa yang kamu ucapkan. Summa ta'idhu bihin nas, kemudian kamu baru mau idhah ke orang-orang. Lah manut pendapat Al-Ghazali rada angel. Rada angel dadi mubalek ngene. Tafakir fi ma qila li Isa alaihi salam, maka pikirkanlah ada dawuh yang diucapkan kepada Nabi Isa, ya ibnu Maryam, aiz nafsaka, tuturilah dirimu sendiri, fa init ta'alta fa'idin nas, kalau kamu sudah bisa menuturi dirimu sendiri maka tuturilah orang lain. Wa illa fastahi min rabbik, jika kamu tidak bisa maka malulah kepada Tuhan. Wa ini tuli tabihadal amal, lek sampai kepepet kepeksa dipilih sama masyarakat menjadi dai, undangan wakah menjadi dai. Iki ling-lingan dua hal ini. Fahtaris an khoslataini, satu, jauhi anit takalluf bil kalam, jangan bertele-tele di dalam menyampaikan nasihat. Nah, iki rada angel iki sing dai-dai sing model guyon. Iki mbuh iki kena khitabe Imam Ghazali benda ini. To the point langsung. Ndak oleh bertele-tele. Sampeyan kepengin nyampaikan apa to the point. Yang kedua, Allah takuna himmatuka fi wa'adika an yan'iral khalqu fi majlisik. Mau'idhahmu itu tidak boleh didasari atas dasar kamu mencari pengikut, mencari kaum, agar kaum-kaum masyarakat itu suka dengan ceramahmu, sehingga ketika kamu berganti di daerah lain mereka fanatik denganmu. Tidak boleh itu. Aneh sekali. Fakulu wa'idin la yakunu hakadha fa huwa wabalun. Setiap pendai, orang yang memberikan mau'idhah kok menyalahi kaidah ini, maka sungguhnya mereka celaka. Bahkan wa man kanat lahu yadun wa qudratun yajibu alaihi an yanzilahu an manabiril muslimin. Kalau ada orang yang punya kuasa, misalnya takmir masjid atau ketua NU misalnya, ada dai sing ceramahe amburadul, boleh di stop. Menurut Imam Ghazali, boleh di cancel ceramahnya, boleh turun dari mimbar. Atau ada khotib yang sudah dijadwal setiap khutbah Jumat kok ceramah yang politik, itu harus diturunkan dari mimbar, ganti. Wa yamna'ahu amma basyarah fa innahu min jumlatil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Jadi Al-Ghazali itu termasuk kategori amar ma'ruf nahi munkar, dengan menstop mereka para dai-dai sing menyalahi kaidahnya Imam Ghazali. Ini Imam Ghazali. Sementara kalau imam sampean, Imam Ramadan misalnya, yaitu oleh-oleh air. Lalu boleh saja orang yang ceramah itu mematok harga itu boleh secara fikih ya. Dalilnya adalah ketika Kanjeng Nabi itu dengan doa Fatihahnya, kalau misalnya Fatihah ini manjur maka berikan saya unta sebagai imbalannya. Begitu juga ini diadopsi oleh ulama-ulama fikih bahwa orang yang ngajar Quran itu boleh meminta upah. Orang yang ngajar Quran itu boleh minta upah. Makanya orang yang dai juga boleh mematok harga. Ya ojo tersinggung. Kalau prinsipnya begitu ya begitu, ojo tersinggung. Pendapatnya begitu. Tapi itu secara fikih ya, sah-sah saja. Wa a'lahum istahulu bil wa'di wa a'lahum utawi sak dhuwur-dhuwure firqatu sabi'ah. Rutbatan. Qauluhu niyatan la alahu rutbatan kama kudahnya. Rutbatan apane makome iku man wong yatakallamu kang guneman sapa man, membicarakan sapa man fi akhlaqin nafsi ing dalam akhlake awak dhewe ne, wa sifatil qalbi lan membicarakan pira-pira sifat hati. Minal khaufi nyatane saking khauf, war raja ilan sifat raja, was sabri lan sifat sabar, was syukri lan syukur, wat tawakkul lan tawakal,
wa zuhdi lan zuhud, wal yaqin lan yakin, wal ikhlas lan ikhlas, was sidqi lan jujur. Wa hum utawi mungkon wa hum utawi firqatu sabi'ah iku maghruruna, pira-pira wong kang padha maghrur kabeh. Li ana kono temen setuhune maghrurun iku yadhunnuna, padha menyangka sapa maghrurun bi anfusihim kelan pira-pira awak dhewe ne maghrurun yen annahum tambah ono. Zona itu mesti kira-kirane kalau ada zona dengan substansi sebuah pendapat mesti ada annahum. Annahum yang temen setuhune maghrurun iku idza takallamu ing dalam nalikane berbicara sapa maghrurun bihadi sifati kelawan iklan pira-pira sifat qalbiyah. Wa ta'au lan padha ngajak sapa maghrurun al khalqa ing makhluk ilaiha maring hadi sifat. Faqat ittasafu biha. Faqat ittasafu mongko teman-teman jadi persifatan sapa maghrurun biha kelawan hadi sifat. Kenapa mereka ini kategori maghrur? Karena mereka mengklaim bahwa ketika para pendai ini ketika berbicara terkait dengan sifat-sifat hati, misalnya berbicara tentang ikhlas, sedekah, misalnya sedekah, ikhlas, pokoknya masalah hati lah. Ia mengklaim bahwa dirinya itu kalau berbicara tentang ikhlas, dia juga ikhlas. Kalau dia berbicara tentang sabar, ya dia juga sabar. Nah, padahal wahum hale utawi maghrurun iku mungfakuna padha adoh kabeh anha saking hadis sifat illa an qadrin yasirin, kejaba saking kadar yasirin kang sedikit banget, layang faku kang ora bisa lepas anhu saking qadrun yasir sapa awamul muslimina, pira-pira wong awame, pira-pira wong muslim. Padahal yang bisa lepas dari itu atau bisa dipastikan penyakit-penyakit hati itu sesungguhnya tidak bisa lepas dari manusia. Hatta orang-orang yang alim pun juga, orang-orang kiai, ulama, habaib pun juga ada penyakit hati di situ. Apalagi kita orang-orang yang awam. Lah dia berbicara tentang ikhlas seakan-akan dia itu ikhlas banget. Padahal kalau udah dikasih sangu mari ceramah yo brundeng ya. Atau amplopnya tertukar dengan amplop yang isinya surat. Wa gururuhum utawi ketipune firqatu sabi'ah iku asasul hururi, pondasine ketipu. Li annahum krana temen setuhune maghrurun bahwa firqatu sabi'ah iku yu'jibuna gawa akan sebuah firqatu sabi'ah di anfusihim kelawan awak dhewe firqatu sabi'ah. Mereka takjub terhadap dunia sendiri, wa yatan i'jabi kelawan takjub beneran. Bener-bener takjub. Wa yadzunnuna lan padha nyono sapa firqatu sabi'ah. Yen annahum enten setuhune firqatu sabi'ah iku ma tabaharu, ora padha nyegoro. Mereka itu tidak tabahur, ora padha nyegoro sapa firqah fi ilmi mahabbati, dalam ilmu mahabbah, ilmu tentang cinta kepada Allah. Illa wahum kejaba hale utawi firqah iku minan najina, tetap saking pira-pira wong kang selamat indallah ing dalem munggu Allah taala. Wa annahum la tan setuhune firqah iku maghfurun den sepura sapa lahum firqah bihadzihim, sebab apale firqah dikalam zuhadi marang ucapane pira-pira wong kang zuhud. Ma'akhulu wihim dalai langono ma'akhulu wihim ing dalam sertane sepine firqah menal amali saking amal. Orang-orang seperti ini ketika berceramah mereka mengatakan bahwa mereka itu memiliki rasa kasih sayang yang sangat besar kepada masyarakatnya. Padahal mereka itu tidak tabahur, tidak mengerti secara penuh tentang ilmu mahabbah, apalagi ilmu mahabbah terhadap lawan jenis. Nah itu. Saya kira tak tahu sampean ya.
Misalnya Gus Ulil ya. Tapi contoh Gus Ulil itu. Gus Ulil memberikan minuman klub ini sudah dijampi-jampi. Wa alqaitu 'alaika mahabbatan minni. Walitusna ala ini. Dikasihkan ke siapa? Hah? Kalbi mana kalbi? Oh ini, depan. Kasihkan ini. Padahal dia tahu bahwa air ini sudah dijampi-jampi mahabbah. Mbak Kalbi, tak tahu sampean. Dia caranya ngilangi biar sampean tidak kena mahabbah yang kesini. Arek lanang sing wis kadung cinta mati ngono. Mahabbah. Semar mesem. Tak kasih tahu Mbak ya caranya. Ini sifatnya rahasia di antara kita. Air yang sudah dibacakan doa dengan niat yang buruk sesungguhnya dia ada pengaruh, tetap ada pengaruh. Cuma pengaruhnya kan negatif. Maka netralisir dengan doa yang itu positif. Kalau sampai tidak bisa donga, ya Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Sampai waladhdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Gak kena mahabbah. Kalau ini ada di cangkir ya, ditutup pakai tutupnya, tutup cangkir itu. Tinggal dibalik ya, tinggal dibalik, cek diusar-usar ini, kemudian yang penting cangkirnya ini kena airnya, kemudian cangkirnya tutupnya ini dibuka, kemudian dicuci, kemudian sampai minum. Kalau mau ditutup lagi, setelah dicuci itu bisa ditutup lagi. Itu insya Allah steril dari ilmu mahabbah. Gak percaya jajalan. Tak jajal saya kira. Tapi enggak oleh. Dosa. Zalim. Zalim memang wedok. Dosa. Yakin, saya yakin orang yang seperti itu bojone welek sekali. Yakin aku. Temen. Bapak wis go wedok go lanang terus. Aku yakin. Tapi yang demikian itu jampi-jampi yang itu sesungguhnya ada unsur-unsur negatif itu sesungguhnya tertolak oleh orang-orang yang imannya kuat, solihah, mesti gak ngefek. Hatta sihir pun juga begitu. Ketika ada orang yang tidak suka dengan Mabna An-Nawawi misalnya, karena di sana dipakai oleh laki-laki dan yang menghuni adalah santri-santri mat ali sing alim alamat. Allah. Ada satu orang yang itu masyhur karena dia sering ceramah. Gara-gara ada Gus Ulil, jobnya langsung hilang. Diarahkan ke Gus Ulil semua. Karena Gus Ulil ceramahnya pewenak. Akhirnya santet. Baik itu santet Banyuwangi, Budowoso, Tulungagung barang. Itu ketika masuk ke rumah Mabna An-Nawawi itu mesti mental. Kalau dihuni oleh orang-orang yang solih. Yakin aku, saya yakin. Mesti mental, paling sampai ngarep. Obong-obong geni ngono. Mental sendiri. Tidak berani. Ya Allah. Tapi yang demikian itu butuh loh ya. Sampean itu Nun Sewu. Sampean itu memang di sini memang diajari untuk tatakuh fiddin di dalam ilmu fikih dan usul fikih, terutama fikih nisa. Tapi lah sampean sampai rumah, kemudian dimintai tolong untuk Kangkang misalnya ada Habib Rizki ya. Habib Rizki Ramadan
Saya minta tolong Ustaz. Kadang kecelok Ustaz nih masyarakat. Minta tolong, anak saya itu nakal, senakal-nakalnya. Tolong untuk dikasih doa. Padahal di mata ini nggak tahu diajar. Atau Ustaz, rumah saya itu sering kemasukan jin atau sering ada gangguan. Iya, sama nih. Ngapunten saya tidak bisa. Itu sudah langsung menurut orang awam itu sudah mencoreng nama baik sampean. Sehingga titel Ustadz itu menjadi diragukan. Jeblan matali masuk tidak bisa. Butuh belajar ya, butuh belajar. Ketika rumah itu sampean bacakan surah Al-Baqarah, netral, netral. Merkona hadisnya. Inna syaitona yafirul minal baitil ladzi tuqra'u fihi suratul Baqarah. Setan itu akan lari ketika rumah itu dibacakan surah Al-Baqarah. Apalagi sampean bacakan hizb sakron. Hizb sakron itu pernah saya jajarkan untuk yang angkatan ini, angkatan 3 paling ya. 4 atau sudah? 4 sampun. 4 sudah. Angkatan 5 belum ya. Kayaknya sampean belum balik ya. Belum waktunya untuk jumpa jambi. Nah itu bisa. Untuk menolak sihir, menolak jin. Kalau sampean itu pagi itu baca Wirdul Latif, aman, insya Allah aman. Bagi yang membaca lah, saya subuhan ya. Jangan Wirdul Latif ya. Ketika sampean subuhan dan baca doa kunut, kejadian-kejadian buruk itu pasti tidak akan menimpa sampean. Karena di dalam doa kunut itu ada doa waqina birahmatika syarra ma qadai. Pasti. Nek kemalingan sing dimaling duduk kamar sampean tapi kamar koncone sing gak subuhan iku mang. Ya Allah, pesan. Ya. Wa haula'i asyaddu hururan sampai titik. Wa haula'i tawi mengkono-mengkono firqah iku asyaddu luweh banget apane hururan ketertibune. Liman saking wong kana kang ana sapa man iku qablahum tetep ing dalam sadurunge haula. Li annahum kana tamu setuhune haula atau firqah itu iku yadununa padha nyangka sapa firqah nyono annahum ing tamu setuhune firqah iku yuhibbuna bae kakang satu iku yuhibbuna demeni sapa firqah fillahi ing dalam Allah wa rasulihi lan Rasulullah wa maqdarulan ora padha mampu sapa firqah ala tahqiqi daqaiqil ikhlasi ing atase nglakoni pira-pira lembute ikhlas illa wahum kejaba hal utawi firqah iku mukhlisuna para pira-pira wong kang padha ikhlas kabeh wala waqafu la ala wama sing paling munasib wama sadurung-durunge wama waqafu lan ora padha ningali sapa firqah ala khotoya uyubin nafsi wa bin nuskhah ala khobaya uyubin nafsi ing atase pira-pira samar-samare khobaya atau khofaya yang atasi pira-pira samar-samare pira-pira aibe menungso illa wahum kejaba hale utawi firqah anha saking khofaya iku munazzahuna den bersihaken kabeh wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono daqaiqul ikhlas jami'u sifati utawi sakabehane pira-pira sifat wa hum utawi firqah iku ahabbul wa den demeni di dunya ing dalam dunya mingkuli ahadin ketimbang saben-saben suci wa yudhirunan podo menampakkan sapa firqah az-zuhda ing zuhud fid dunya ing dalam donya bisiddati hirsihim krana bangete lobone firqah atau ambisi, sangat ambisi alat dunya ing atas dunya wa quwwati rahbatihim lan kuwate demene firqah fiha ing dalam dunya wa yakhusuna lan podo nganjuraken sapa firqah alal ikhlasi ing atase
nglakoni sifat ikhlas. Wa hum hale utawi firqah iku ghairu mukhlisina. Ora padha ikhlas kabeh. Manjurkan ikhlas mladene ndak ikhlas dhewe. Wa yudhiru lan padha nampakaken sapa firqah. Addu'a ing ajak-ajak ilallahi marang Allah. Wa hum hale utawi firqah minhu saking Allah iku faruna. Pira-pira wong kang padha mlayu kabeh. Malah mereka yang berpaling. Wa yukhawifuna lan padha ngajak khauf sapa firqah billahi ing Allah. Wa hum hale utawi firqah minhu saking Allah iku aminuna ngrasa aman sapa ngrasa aman kabeh. Wa yudzakiru lan padha ngeling-elingaken sapa firqah billahi ing Allah. Wa hum hale utawi firqah lahu marang Allah iku nasuna pira-pira wong kang lali. Mengajak ingat Allah tapi dia sendiri yang lali lupa. Wa yuqarribulan padha ngajak taqarrub sapa firqah ilallah marang Allah taala. Wa hum hale utawi firqah minhu saking Allah iku mutabaiduna pira-pira wong kang adoh wong kang menjauhkan diri. Wa yadhummuna lan padha nacati sapa firqah asifati ing pira-pira sifat al-madhmumata kang den cela. Wa hum hale utawi firqah biha kelawan asifat al-madhmumah iku mutasifuna pira-pira kang persifatan kabeh. Wa yusarrifuna lan padha mengokaken sapa firqah annas ing menungso anu khalqi saking makhluk. Wa hum hale utawi firqah ala khalqi ing atase makhluk iku asyadduhum sak banget-bangete menungso nas sak banget-bangete firqah ya apane hirson ambisine. Laumuni lamun to dincegah sapa firqah an majalisihim saking pira-pira majlise khalqu allati kang yad'una kang padha ngajak sapa firqah fiha dalam allati annas ing menungso ngajak ilallahi marang Gusti Allah. La dhaqat mongko dadi rupek mongko dadi sempit alaihim ing ngatasi firqah apa ardu bumi bima kelawan apa wae roh ubet kang dadi jembar apa ardu apa ardu bener. Wa yasumu lan padha nyangka sapa firqah yang anna gurduhum ing tamasatuhune tujuan firqah iku islahul khalqi bagusi akhlake makhluk. Walau dhahara lan lamun pertela dadi nyata jelas sekali min akroni saking pira-pira min akronihim itu sing bener min akronihim saking pira-pira kancane firqah dadi nyata sapa ahaduhum salah sijine firqah mimman saking wong aqbala kang nrimo sapa al-khalqu makhluk atau masyarakat alaihi ngatasé man atau ahaduhum waman lan wong salahu kang padha dadi saleh kabeh sapa al-khalqu ala yadaihi ngatasé kuwasane man lamata wal asahu lamatu mongko padha mati sapa firqah waman krana susah wa hasadan lan hasud. Walau asnana lamun padha muji-muji sapa wahidun wong suci minal mutaraddidina saking pira-pira wong kang bingungi pira-pira wong kang mider-mider ilahi maring man ala ba'di aqranihi ngatasé sebagian pira-pira kancane man welakana mongko oyek di ono sapa man iku abghadul khalqillahi sak paling bendu-bendune saking pira-pira makhluke Allah taala halim mahur sapa Allah ilahi maring man faha ulai mongko utawi mengkono-mengkono firqah iku a'dhamun nasi saagung-agungi menungso apane hururon ketipune wa abaduhum lan sa'adah-adahe nas ane tanbihi saking pepiling warruju'i lan bali ila sadadi maring sebuah kebenaran. Jadi pendai itu mubaligh atau dai sesungguhnya banyak sekali tantangannya. Banyak sekali tantangannya. Jam 5. Saya ulangi kembali besok hari Rabu pagi itu bagi yang mau setoran disilahkan, yang mau sorotan disilahkan. Artinya saya buka untuk umum, untuk semua kelas bagi yang mau mengawali setat. Yang saya lebih anjurkan itu yang angkatan yang semester 7 malah. Karena semakin cepat sampai yang selesai sorogannya. Karena nanti di pertengahan semester 7, akhir-akhir semester 7 mau ke 8 itu sudah mau sibuk-sibuknya.
mengurusi skripsi, mengurusi risalah dan sebagainya. Nah, maka segera dituntaskan saja sorogannya. Nanti akan saya himbau lagi siapapun yang mau sorogan besok pagi, dan saya tanya ada enggak yang mau sorogan, nanti silakan jawab di grup. Ya ada, tidak, gimana lah. Mulai besok ya, sehingga nanti terhitung tanggal 22 itu sudah berlaku sebagaimana jadwal takhusus yang telah diinfokan pada minggu-minggu yang lalu. Untuk yang mutawasid semester 3, silahkan hubungi musohih musohihah masing-masing dan tentukan waktu setorannya, kapan, di malam hari, pagi hari, sore hari, atau petang sebelum subuh, misalnya mari tahajudan bareng. Nah itu malah lebih afdol. Yang penting ada koordinasi dengan musohih-musohihnya masing-masing. Makronya sesuai dengan makro yang sudah ditentukan. Jayyid i'anatul thalibin, mutawasid kitabatul mu'in. Yang belum punya ya bisa pakai fotokopian lah. Coba pakai HP ya. Pakai fotokopian aja. Di print di fotokopi atau gimana lah. Itu. Paham ya? Bisa dipahami ya? Wallahu a'lam bishawab. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali muqtahan ya rabbi bil mustafa balil maqasidana waghfir lana ma madha wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.